Gyda 30 eiliad yn unig ar y cloc, pas berffaith Niamh Jenkins a'r captain Katie Hosford yn rhwydo I 9fed gôl o'r tymor I roi y dechreuad perffaith I Abertawe. 10 munud yn unig barodd y fantais, y ferch 17 mlwydd oed Lucy Platt yn unioni'r sgôr i'r Seintiau. Sioe Stacey John Davies oedd I wedyn. Davies yn gorffen yn gampus I roi'r elyrch yn ôl ar y blaen 10 munud cyn yr egwyl. Fe rhwydodd Davies I hail cwta 2 munud yn ddiweddarach am gôl I gamu I frig rhestr prif sgorwyr y gyngrair ei 15fed gôl o'r tymor. Gôl yr eilydd Monet Legal yn yr ail hanner yn selio'r fuddugoliaeth ac yn sicrhau fod y ras am y bencampwriaeth yn para wythnos arall o leia. Yeah, ni'n hapus gyda y result. Y tîm ni'n chwarae dda. Ni'n sgori 3 gôl ar ddarchog ar y hanner cyntaf. Ac oedd e'n gêm galed yn ail hanner. Neis I cael y 4 gôl, jyst I cael bach o relaxer diwedd y gêm. Yeah, I think we just got punished at crucial times. Really, I thought the performance outside of the goals that we conceded was decent enough. But we're just learning a lesson in this top 4 that if you give good players too much time and space around the edge of the box, then the ball's going to end up in the back of your net, and that's what's happened today. Apart from the goals, I was really happy with the performance. The neis I fod yn rhan o'r canlyniad a credu yn dda wnaethon ni dod nôl o ar ôl nhw sgori I wneud yn 1-1. Oedd y ymateb ni'n really dda fi'n credu a wedyn definitely yn yr ail hanner wedyn fel just llawer well. I think it's obviously never nice to be on the end of a 4-1, but I think overall it's a better performance than last time when we got beat by Cardiff. So overall, if we look at the performance, we've put in a good shift, but the result just didn't go our way.